Hola, ¿qué tal a todos? Bienvenidos a Rockeando. En esta oportunidad vamos a hablar del más reciente lanzamiento de la banda Mastodon. El disco es titulado Hushed and Green y fue publicado el pasado 29 de octubre a través del sello Reprise Records. El disco consta de 15 canciones y tiene una duración total de 86 minutos, un disco doble, un disco largo, el más largo de su carrera, ya el octavo lanzamiento de esta banda norteamericana, específicamente de Atlanta, Georgia. Antes de iniciar de lleno con la reseña, quisiera pues invitarlos a que se suscriban si es que gustan del contenido que realizamos acá, que le den like al video también si es que les agrada, que comenten sus impresiones de este disco y que si quieren y pueden contribuir en algo al canal, pues siempre en la descripción dejo un link de PayPal para que lo hagan aquellos que quieran y puedan. Metiéndonos ya de lleno con la reseña, la cual tardé un poquito más de lo que esperaba en realizar por ocupaciones diversas. Nos topamos con uno de los lanzamientos tal vez más esperados dentro del mundo del metal durante este año. ¿Por qué? Porque Mastodon fue una banda que se ganó un estatus importante durante este milenio en el metal. Mastodon llegó a la escena, llegó al mundo presentándonos una reinterpretación del sludge metal. El sludge metal aparece en los 90 y el sludge metal en los 90 es un género bastante agresivo, denso, pesado y directo. Incluso uno lo podría pensar como un género adyacente o dentro de la familia del metal extremo. Definitivamente el sludge metal en los 90 era agresivo, no buscaba en ningún sentido el preciosismo ni la sofisticación, sino que tenía un espíritu bastante punk en hacer no solo la música, sino la producción bastante precaria, bastante cruda, bastante desagradable, podríamos decir. El término sludge de hecho hace referencia al sonido de las guitarras que suena bastante pantanoso, por lo cual uno no pensaría que el sludge metal llegara a ser preciosista, llegara a ser sofisticado, llegara a ser técnico, porque no estaba en la naturaleza del género. Incluso una banda como Neurosis, que innovó en el sludge metal en los 90, no lo hizo necesariamente más preciosista, sino que lo hizo simplemente más atmosférico. Pero cuando Mastodon llegó a la escena, nos mostró que el sludge metal podía ser un género que, sin sacrificar en lo más mínimo la crudeza y la virulencia del sludge metal, podía ser al mismo tiempo sofisticado, arreglado y bien pensado. Y es por eso que el sonido de Mastodon en sus primeros discos era una combinación entre el sludge metal y el metal progresivo. Discos como Leviathan, Black Mountain, Remission, aunque Remission siempre fue más crudo, representaban ese sonido, esa aproximación sonora en el sludge metal, en el metal progresivo. A partir de Crack the Skye, su cuarto álbum de estudio, la banda fue virando un poco sus sonidos. Crack the Skye es una obra maestra del prog metal, es un disco en el que el sludge pasa, digamos, a un segundo plano y se presenta más al frente un metal progresivo, incluso con influencias de rock progresivo clásicas, con influencias también, creo, de heavy psyche y de rock psicodélico. A partir de The Hunter hasta el disco inmediatamente anterior a este, Emperor of Sand, la banda simplificó un poco más su fórmula, empezó a darle más protagonismo a los arreglos vocales, porque recordemos que aquí hay 3 integrantes que cantan, 3 de los 4 integrantes cantan, tienen participación vocal: Troy Sanders, Brent Hinds y Brann Dailor, que de hecho fue a partir de Crack the Skye que empezó a cantar mucho más. Entonces, digamos que ese sludge metal y metal progresivo un poco más accesible fue el sello distintivo de Mastodon en los últimos 3 discos antes de llegar a este. Me parece que cuando mejor les salió fue en Once More Around the Sun. Parece de esta etapa reciente de Mastodon su mejor disco, su disco más logrado, y en el que perfectamente logran esa combinación entre hacer metal progresivo, sofisticado, con elementos sludge que siempre están, incluso con elementos stoner, pero haciéndolo bastante accesible, bastante atractivo, bastante agradable también. Emperor of Sand representó en cierta medida una decepción y por tal motivo digamos que no tenía las máximas expectativas para este álbum. Yo igual intento, como lo he dicho más de una ocasión, purgarme de las expectativas y ser muy tranquilo en ese sentido, pero bueno, ¿qué le vamos a hacer? Mastodon es una banda con tremendos músicos y una de mis bandas favoritas, entonces algo de hype tenía sí o sí, aunque este hype estaba menguado por la no tan extraordinaria labor que hicieron en Emperor of Sand. Llega entonces Hushed and Green, un disco nuevamente inspirado en una temática, particularmente giró en torno, digamos, la inspiración lírica de este disco también gira en torno nuevamente a una tragedia,
o al menos a una situación que envuelve la muerte, que ha caracterizado varios de los discos de Mastodon. En esta oportunidad por el fallecimiento de su productor y amigo de toda la vida, quien murió, creo que fue en el 2018, un amigo muy cercano de la banda, además de ser el productor, no, el manager. No esperaba que volvieran a hacer un disco que se atreviera a hacer algo, digamos, muy diferente a lo ya hecho. Yo me imaginaba que iban a seguir más o menos por la fórmula de los 3 últimos discos, porque desde, digamos, The Hunter fue el último cambio significativo en la banda. Hasta The Hunter, cada uno de los discos iba presentando algo distinto o sofisticando la fórmula mucho más. Pero ya Once More Round the Sun mantiene ese sonido. Emperor of Sand lo sigue consolidando con mejores resultados que otros. Ya mencioné a mi parecer cuáles son los mejores y cuáles han sido los no tan buenos. Y asumía que, digamos, este nuevo disco fuera más o menos por esas mismas aguas, y no. Este disco, desde la presentación misma, nos muestra que es un disco que en principio busca ser mucho más. Es un disco doble, el más largo de su carrera lejos, y claramente esto es un arma de doble filo. Entre más largo es un disco, más hay que justificar ese tamaño. Y Mastodon lo que busca hacer acá es volver a hacer un disco principalmente de metal progresivo, pero sin muchas veces la concreción y la psicodelia, por ejemplo, un Crack the Sky, que hasta acá probablemente ha sido su disco más prog puro y duro. En Hushed and Green nos encontramos un disco bastante meditativo, un disco que, dependiendo de las canciones a las que uno se refiera o a las que uno vaya, va a encontrar bastante creatividad sonora, canciones que tienen pasajes diversos, canciones que logran, digamos, forjar líneas melódicas, atmósferas, sonidos y un soundplay bastante cautivante y bastante personal, propio de las temáticas que intentan desarrollar en este disco. Una de las cosas que más destaca en este álbum, a mi modo de ver, es algo que ya, pues, por lo menos a título personal, venía siendo algo muy agradable para mí escuchar en Mastodon, y es la voz de Brandailor. El tema de las voces es un tema importante en Mastodon y que se tiene que tomar en cuenta más que en muchas otras bandas, porque son 3 vocalistas y 3 vocalistas con características muy diferentes. Por tanto, tienen que ser lo suficientemente inteligentes para emplazar cada una de sus características en cada uno de los momentos. Y Brandailor aquí hace nuevamente una de sus mejores presentaciones. Es el que tiene la voz más melódica, la voz más limpia, la voz más pulcra, y, a mi modo de ver, la voz lejos más emocional, y aquí en ese sentido lo usan muy bien para lograr este propósito. Canciones como la que abre el disco, Pain with an Anchor, canciones como More Than I Could Chew o Tear Drinker, por ejemplo, que fue uno de los singles y es una de las canciones más bellas que ha hecho Mastodon recientemente. Muy atractiva, muy pegajosa, con un coro muy agradable, provisto por la voz de Brandailor, bastante bien articulado y bastante bien pensado ese coro y la canción en general. Incluso a veces el coro me hace recordar un poco, o sea, me hace pensar como si en ese coro tomaran como la filosofía de crear coros de una buena banda de melodic metalcore y la utilizaran en el contexto del sonido de Mastodon. Peace and Tranquility también es una canción en la que destaca mucho Brandailor, y que además es una de las canciones más progresivas del disco, además de ser también, a mi modo de ver, la canción en la que mejor se emplazan las 3 voces. Algo, a mi parecer, de lo que carece Emperor of Sun es precisamente, salvo la canción inicial, por ejemplo, que fue la que les dio el Grammy, la canción que abre el disco, que es A Sultan's Curse, carecía mucho, digamos, en saber emplazar bien las 3 voces, porque son todo un tema. En esta canción lo hacen muy bien, me parece que es lo que mejor lo hacen. A pesar de que es apenas la segunda canción en la que canta Brent Hinds, y esta es una de las primeras críticas que le hago a este disco, y es que casi no usan a Brent Hinds, solo está bien presente básicamente en 2 canciones, que son Peace and Tranquility, la que acabo de mencionar, y The Beast, que es como la 4ª canción y apenas es la primera en la que canta Brent Hinds. No solo es además el hecho de que no esté tan presente, sino que a mi parecer su tipo de voz hubiese contribuido muchísimo para, digamos, hacerle justicia a la aura psicodélica e introspectiva que quieren presentar en varias de las canciones, en varios de los pasajes de este disco, porque me parece que la voz de Brent Hinds encaja muy bien en ese sentido. Y el poco uso que le dieron, a pesar de que creo que le podían explotar mucho su característica vocal, me parece un punto bajo del disco, al igual que en algunos puntos la voz de Troy Sanders. Esto puede ser más una cosa personal mía, pero desde The Hunter, a ver, digamos, el vocalista principal de Mastodon
casi siempre, si es que uno podría decir que tiene un vocalista principal, porque en esta banda pues el concepto de frontman se diluye, pero Troy Sanders siempre fue un vocalista que tuvo como el mayor protagonismo vocal, o casi siempre. Su voz siempre ha sido cruda, arenosa, aguardientosa, me gustaría decir. Y desde The Hunter, él, al igual que los demás, intentaron buscar un tipo de voz más melódica. Obviamente la voz de Brandt Taylor es la que más destaca, pero a años luz en ese rubro. Brent Hinds lo ha logrado, me parece que el encanto de su voz es particular, pero no sé si Troy Sanders cada que intenta cantar muy limpio le sale tan bien, o al menos no es muy del todo de mi agrado. En canciones como Pain with an Anchor, Skeleton of Splendor, sobre todo en el coro, o en Heart It All, me parece que la voz de Troy Sanders no logra hacer, que es cuando como más intenta ser melódica, no logra ser muy agradable a mis oídos. Por ejemplo en Heart It All, que es oscura y acústica, Sanders como que va susurrando y al principio como que ese tipo de voz ya va susurrada entra muy bien, pero cuando llega el coro, que en esta canción pretende ser épico, me parece que no encaja del todo su voz. De hecho al final la canción se muere sin decir mucho, es una de mis canciones más favoritas del disco. Así que dándole la prioridad que merecen las voces en un disco de Mastodon, no me parece que sea uno de los mejores discos en términos vocales de Mastodon, a pesar de lo genial que es Brandt Taylor, que de hecho ya es uno de mis vocalistas favoritos, además de ser mi baterista favorito de toda la vida. A mí me parece que obviamente cada vez se ha contenido más de lo que hacía en un principio. En los tres primeros discos hace cosas absolutamente increíbles. Y de hecho aquí tiene mucho de eso. Es un baterista que es capaz de hacer muchas florituras sin que suenen desbordadas. Una canción, por ejemplo, como la que abre el disco, también una de mis favoritas, Pain with an Anchor. Es genial cómo Brandt Taylor es capaz de mantener como el beat constante, el beat rítmico, con ese uso tan particular de los redobles. Definitivamente un crack Brandt Taylor por donde se lo mire. The Crooks, la segunda canción, es una de las canciones en las que Troy Sanders sí me parece que cumple bastante su labor. ¿Por qué? Porque canta de manera más cruda y visceral, le encaja mejor a él, me parece a mí. Es una canción más explosiva y en ese sentido contribuye mucho a resaltar el tipo de voz de Troy Sanders, a pesar del punto medio donde se vuelve más etérea y reflexiva como varias de las canciones de este disco. Me gusta mucho el soundplay que le quisieron dar a varios de los momentos del disco, tanto por, digamos, los arreglos en producción, los arreglos en sintetizadores. Ese intro de More That I Could Chew, ese intro de sintetizador es genial y es una canción que se construye muy bien a pesar de mantener el groove constante, además de tener un final bastante épico. O una canción como Dagger, que es lejos como la más siniestra, maléfica del disco. Es como una marcha fúnebre, las percusiones ayudan mucho a dar esa sensación, al igual que el soundplay en general. Y a pesar de ser una canción que como que no tiene estructura, sino que es como una colección de motivos, pero creo yo bien emplazados, bien arreglados. Gobblers of Dregs también, esos arreglos de sintetizador siniestros y espaciales son brutales. Por otro lado, no me parece que esté muy bien emplazado esto en canciones, por ejemplo, como Sickle and Peace, que a pesar de que es una canción en general buena, sobre todo por esos arpegios medios jazzeados, en los versos bellísimos, a mi parecer, muy cautivantes, se sienten muy forzadas las transiciones a los coros, sobre todo para hacer un disco que pretende ser bastante progresivo y ser capaz de presentar los pasajes de manera orgánica. Y los sintetizadores, salvo por el solo de sintetizador que tiene esta canción, a mi parecer están tan enterrados que no le dan, digamos, como no contribuyen de manera correcta a crear aún más atmósfera para la canción, que a mi parecer le hubiese quedado muy bien. Skeleton of Splendor también fue una de las canciones que no me pareció tan destacada. Aparte de lo que yo decía, la voz de Troy Sanders, me parece que se repite mucho el coro y no la emplaza tan bien como sí lo hicieron en otros discos o incluso en otras canciones de este mismo disco, que buscan hacer un prog bastante atractivo y que les queda mucho mejor el arreglo en coros, que es un elemento fundamental para hacer música atractiva. Y a mi parecer es una canción que descansa demasiado en lo minimalista y atmosférico. Pero también hay muchas cosas interesantes. El aspecto más pesado, más sludgy de Mastodon está. Canciones como Pushing the Tides o Savage Lands son canciones geniales, intensas, pesadas, salvajes, que recuperan mucho del Mastodon más clásico. De hecho, Savage Lands, a pesar de que en ella solo cantan Troy Sanders y Brandt Taylor, es otra de las canciones donde sí funcionan muy bien las voces a mi gusto. Y por último quisiera destacar las tres canciones que cierran el disco: Gobblers of Dregs, Eyes of Serpents y
Gigantium. Me parece que las 3 canciones que cierran el disco, estas 3 de las más largas también, me parece que son las más largas. Todas sobrepasan los 6 minutos. Me parece que son un cierre excelente, excelente. A mi parecer el disco como que se tarda un poco en alcanzar el máximo momentum, pero cierra de una manera muy álgida. Son 3 canciones brutalmente creativas y que logran, digamos, como utilizar los recursos que pretende utilizar todo el disco de manera muy bien lograda, a pesar de que además de que son las canciones con los arreglos, me parecen más válidos, los arreglos más sofisticados y que mejor transicionan entre sus etapas. En suma, perdón por la reseña tan larga, pero es que el disco es muy largo, entonces había varias cosas para decir. Un disco que muestra un Mastodon nuevamente, cuando creí que esto no iba a pasar, al menos en el corto plazo, intentando hacer algo más o menos ambicioso. Ciertamente este es un disco que pretende mucho, pero que a mi modo de ver no logran justificar ese tamaño de disco necesariamente, porque no logran llevarnos en un viaje épico como un disco de estas características pretende hacer. Un disco de prog de casi hora y media, pues te tiene que generar un sentido de epicidad que me parece que este disco no logra siempre. Hay ideas geniales, hay elementos muy bien arreglados y si este disco fuera más compacto, a mi parecer fácilmente estaría, pero siendo un disco extraordinario. Pero como no lo es tan así, a pesar de sus momentos altamente destacados, a mi modo de ver, este disco es un 7 de 10. Es un muy buen disco, me parece que Mastodon está intentando hacer una cosa muy interesante en este álbum, pero una cosa es la idea y otra cosa es cómo se ejecuta esta idea, y la ejecución de esa idea durante este disco, a pesar de sus muchos momentos muy buenos, palidece en algunos puntos, y quise remarcar en esta reseña algunos de ellos. Así que bueno, esa es mi opinión en torno a Hushed and Green de Mastodon. Muy interesante disco de una de las mejores bandas de este milenio. Así que bueno, nuevamente, denle like si les gustó, suscríbanse si les agrada el contenido, comenten qué opinan de este disco, donen si desean y nos vemos la próxima. Hasta luego.